Jotono no khulumkha ani channel o, hwnkhe tomungno norok ani channel o subscribe khlaiya kho wngkha, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal job advertisement nailainai, omo wngkha Society for Entrepreneurship Development, SOPED ni bwkhaktwi rijak kha. O jaga o nai naidi, oro kainwi post tongo, assistant associate tongo, PA, oro unreserved kaisa tongo, tei kaisa field assistant tongo. Naidi field assistant, oro chini borokni bagwi kaisa seat tongo, oro naidi bachelor degree, forestry, botany, agriculture science, environment science rogo khlaijak tongkha, hwnkhe apply khlai mannai. Hwnkha hwnkhe nai tongdi video no paithak jora twi. Omo rijak kha naidi candidate, omo naidi je Tripura o permanent resident tongwi tongnai borok simi apply khlai mannai oro saka. Omo rijak kha Tripura Climate Change Cell under the Department of Science and Technology ni bwkhaktwi rijak kha. Hwnkhe o jaga o project associate tongo, oro kaisa no post tongo unreserved, oro chini borok bai apply khlai mano. Oro naidi master degree sanjak in climate science and policy tei forestry, botany, agriculture science, environment science rogo khlaijak tongkhai apply khlai mannai. Per month o borokno 27,000 khlai rwjaknai, 27,021 rupees khlai rwjaknai. Age limit hwnkhe to 40 years rijak kha oro. Hwnkha hwnkhe tei kaisa tongo field assistant, omo bachelor, je bachelor degree forestry, botany, agriculture science, environmental science rogo khlaijak tongkha, hwnkhe borokno naidi 16,983 rupees khlai rwjaknai. Hwnkha hwnkhe age limit hwnkhe 40 years oro sanjak kha. Hwnkha hwnkhe o jaga o naidi, purely omo contract basic se wngnai 11 months ni bagwi. Hwnkha hwnkhe omo written exam wngnai tei interview wngnai, omo purely merit basic, mark basic khai no omo twlangjaknai o jaga o. Hwnkha hwnkhe o jaga o naidi chini ST, SC rok candidate rokni bagwi hwnkha hwnkhe 5 year relaxation rwjaknai. Hwnkha hwnkhe je je candidate qualification tongnai interested tongkha hwnkhe apply khlai naidi, tomungno khlaina muchungkha hwnkha hwnkhe. Oro ang borokni website bo ri rwno apply link, je je norok aro thangwi apply khlai mannai ang link ri rwnai. Omo 30 tarik April, 5ta PM jora twi norok apply khlai mannai. Hwnkhe tomungno norok apply khlaina muchung tongkha hwnkhe apply khlai naidi. Hwnkha hwnkhe norok tak phano ani channel no subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkha hwnkhe tinini bagwi amswkno wng situng, jotono no hambai.